Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite. Hoje nsa ta faze um live em honra di nha mai e um parabéns pa nha mai, que é Cadina di Mai Ori Cardina. Gente, nhos tudo nhos ba ta entra live, nhos ba ta compartilha, porque é muito importante mai e ainda mais ainda mai ku vida. E nhos compartilha porque nha mai é mai di bo també, bu mai é mai di mi també. Portanto, tudo kenha ki ka tene se mai djuntu ku el, nha mai é bu mai també. Es parabéns ki N ta da nha mai é pamodi e pasa monti anu di se vida. Gentis, N ka ten nen noson di kantu anu ki nha mai tene, ma kiston é ka di kantu anu, ma N ten un, N ka sabe kantu anu, ma N ten un noson di vida ki nha mai dja tenta leba ta suporta-m é más di 200 anu, pamodi tormentu ki N da nha mai, N ka dizeja ninhun fidju para si mai. Nhos djuda-m da nha mai parabéns, tudu nhos ki sta li na live, nhos da un parabéns a bu mai. É ka parabéns a nha mai, é parabéns a tudu mai kabuverdianu. Ka inporta si bu mai faze anu oji, ma nha mai é bu mai, bu mai é nha mai. Nton, anos é un família, anos é un povu. Ok? Kuzê ki N ta fla kada un di nhos, gentis? Dja sta na óra di nu kumisa valoriza vidas. Purki nos nu sa ta valoriza morti más di ki vida. Mai é porta di mundu. Ka ten ningen ki ta ben mundu sen pasa pa porta di mai. Mai é un inkubadora. Mai é moda bu ta panha un txon bu ta poi kel simenti, kel midj, ó mang, ó tanbra, ó fijon, ó bongolon, ó bóbra. Dispôs na poku dia bu ta odja, bu ta pô-l água, bu ta poi sol, bu ta odja kel planta ta brota. Ma antis di kel planta kresê, Primeru, antis di krise pa el sai fora, ki plantas ten ki ten rais. Primeru kresimentu é pa fundu. Nton el ten un kresimentu i, i un kresimentu, mo ki N ta fla-u, i kontráriu. I nton, antis di anos nu ben mundu, nu sta dentu di mundu di bariga di nos mai. Dentru di bariga di nos mai, nu sta ta kria rais pa nu pode sai na kel porta ki é nos mai. É pur isu ki nos ki tene mai ku vida, nos mai é mai di tudu kes algen ki ses mai dja more. Purki so kenha ki se mai dja more ki ta ntende inpurtansia di mai na se vida. Pamodi anos nu ta valoriza ora ki algen more. Anos nu ta ntende prublema kuandu algen dja more. Nu ta da algen kreditu kuandu algen dja more. Nu ta faze parenbliza, nu ta perdua kuandu algen dja more. Nton, kes algen ki ses mai dja more, aes es sabe inpurtansia di mai na ses vida, purki já es ka ten ses mai. Es sabe perda ki es tive na ses vida, purki mai é kaza, mai é porta, mai é sol, mai é oksijéniu, mai é idukadora, mai é nos Deus, mai é nos protetora. Mai é sen mai ka ten fidju. Nhos sabe dimenson di kela? I ora ki nu nanse, por enkuantu kel 9 mes na bariga di mai, ningen ka ten kontaktu ku kel nos dentu bariga di nos mai, so nos mai. Nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos? So mai ki ten kontaktu. kontaktu ku se fidju désdi primeru dia di jerason di kel mininu. Ningen ka ta pode toka na kel minin, ningen ka ta odja kel minin, ka ta xinti kel minin, ka ta persebe, ka ta konprende, ka ta karega, ka ta sufre, ka ta nada. Sô kel mai ki ten es puder. Nton, antis di nu ben mundu, pa nu sai na kel porton di nos mai, ki é na se vajina, ki é pa parinu, Mai dja sta djuntu ku nos pamodi nu sta dentu di mai. Mai é inpurtanti. Por enkuantu ku pode bu pode perde pai, ma bu ta nanse. Ma si bu perde mai ku 3 mes di gravidez, é inpusível bu nanse. N sa ta bai na rais, N ka sa ta bai na flor. I mai É un porta abertu ki nunka ka ta fitxa. Pamodi óra ki mai faze-nu kel krisimentu déntu di bariga ku tudu kel metabolismu, tudu kel transformason, metafozi, tudu kel koza ki nu ten di nu txiga 7 mês ô 9 mês pa nu en nanse, nu ta sai na bariga di nos mai, nhos obi-m, nu ta sai na bariga di nos mai Mas ten un kuza muitu inpurtanti, nhos para di djans. Nu ta sai na bariga di nos mai, mas simé nu ta bai pa mama di nos mai. Nu ta bai pa kolu di nos mai. Por enkuantu ku pai ta fika paradu ta observa duranti 9 mes i duranti kel minin na primeru mes, sugundu mes, terseru mes, kuatu mes, sinku mes. Mai é esensia di kenha nos é. Sin ki nu nanse, bu ta dotor ta tra-u, el ta panha-u, el ta pô-u na mon di bu mai. Pa u ten kel kontaktu, pamodi antis di nu nasce, nos nu ten kontaktu ku nos mai. Nton, un mininu lógu ku nasce, sô e da na mon di se mai, e ta xinti kel omésmu kontaktu ki el sta déntu di bariga, kel kalor, kel tenpratura, kel konekson spiritual, emosional. E ta, e, porque é sô mai ki ten el. Pur isu ki N ta fla nhos ki N sta faze un live oji diferenti, porque ami N ben intendi kuzê ki é mai kuandu nha vida muda, kuandu ovi transformason na nha vida. A partir daí ki N intendê kuzê ki é mai. Durantu 40 i tal anu di nha vida nunka N sabia valor di mai. Purki antis di nu sabe valor di nos mai, nu debe konxe nos kabésa, nu debe enkontra nos pesoa, nu debe midjora nos konportamentu, nos manera di ser. Nu ten ki ta anda ku verdadi, ku onestidadi, ku amor, ku umildadi. Si nu ka ten kel-li, kes karaterístikas, sima N sta fla nhos, kes karaterístikas isensiais, nhos para di djantis, N faze un mudansa. Kes karaterístikas isensiais pa mudansa, nhos obi muitu ben kuzê ki N sta ta fla nhos, pa mudansa, nhos obi muitu inpurtanti. Pa mudansa di nos pesoa nu ka ta pode valoriza nos mai. Pa más nu paga nos mai, nu ka ta paga nos mai nunka más kuzê ki nos mai é pa nos. Ka nu splora nos mai, ka nu bende nos mai, ka nu kobra nos mai, ka nu maltrata nos mai. N ta fla nhos kel-li pamodi tudu kel ki N fla nhos li, ami N faze nha mai sufre. Tudu mundu abandona-m kantu N staba na nhas lokuras. Irmon, tiu, tia, primu, amiga, kolega di trabadju, skóla ku mi di trabadju, N fika na rua. nha mai di djuntu ku mi. Tudu mundu djobe nha mai pa disgrasia, pa sipara-m di nha mai. Pamodi mai nunka ka ta sipara di fidju. Fidju pode sipara di mai, ma mai nunka. Gentis, nhos obi kel-li, muitu inpurtanti li. Mai nunka ka ta sipara di fidju. Pamodi mai é manta di fidju, mai é sol di fidju. Mai konxe-m más di ki tudu algen na mundu konxe-m. N ben intende i konprende i persebe i konhise isu so dispos ki N sta grandi. Mas nha mai sta ku vida. Nha mai ku vida é bu mai ku vida. Purki si bu ta si bu meste konsol di un mai, é na un algen ki tene mai ku vida, ki sa ta sta djuntu ku se mai, ki ta da-u konsol. Pamodi un algen ki perde se mai, ki kel otu dja perde se mai, es ka ta pode konsola konpanheru purki es sta na mesmu dimensãu di perda. Es pode ti ajuda konpanheru, mas ka ta konsola konpanheru. Pa konsola, é prisizu pa nha mai kubri-u. Pur izénplu, óra ku un algen ta ben txora-m pamodi el tene sodadi di se mai, ami N ta fla-l si, Nau, môs, bu mai é inpurtanti na bu vida. Ami nha mai sta ku vida. Nha mai é bu mai tanbê. Bo bu ten ki odja bu mai na tudu mai. N ta splika-l di inpurtánsia di nha mai, purki tudu mai ta dixa risponsabilidadi pa otu mai kuida di se fidju. Pamodi mai é un sô. Mai é absolutu. Ka ten mai relativu. Ka ten mai di bo, ka ten mai di meu, nau. Nu inxinad ki mai é separadu, ma na nos kultura, un mai é mai di tudu fidju. Ka ten un mai ki ta odja un minin ta pasa fom, ki é un minin órfão, ka tene mai, ka tene pai, pa el sta pasa fom. Mai é ka sô pari, mai é kuida di bo. Agora, xa N da un pasu mutu más profundu. Nos ki tene nos mai, nu nu faze di tudu nes mumentu li di ki nos mai pelu menus ten alegria na vida. Purki nos mai es sta na reta final. Nos mai, anos é rabenta di nos mai. Nhos sabe pé di banana? Banana ta pari, xa-m fla nhos mo ki banana ta pari. Xa-m ben da nhos un poku, pa N gosta di papia metaforicamente. Banana ta pari. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li, ha? Pamodi txeu algen ka konxe mo, ka sabe mo ki banana ta pari. Bu ta pode ntende ken ki é bu mai. Banana ta pari. Na pé di banana ta nase un fidju. Banana ka ta pari dos bes. Banana ta pari un bes, el ta da dos katxu ô un katxu. Dispôs, óra ku korta kel katxu ke bu tra, bu ta korta kel banana kuazi na metadi, kel fidju ta rabenta na pé di mai. Pamodi banana ka ta pari dos bes. Mai é más di ki banana. Purki mai ta pari, ta kontinua ta pari. I óra ki abo bu ta ten un fidju ku un otu mudjer, é bu mai ki sta pari kel mininu. Pamodi é di pórta di bu mai ki bu sai, bu ta kontinua na kel kuredor, pórta ta ta abri, ta ba ta nase, ta ba ta nase, ta ba ta nase. U ki é inkrível ki ten ta nase algen di un DNA. Ka ten dia nha mai ku nha pai faze-m pa N pa sai un xinês, un algen odju ratxadu. Nhos intende kuzê ki N papia nhos? Ó pa sai, nha mai é klara, nha pai é pretu. Pa mi N saíba, pur izénplu, móda un indianu. Éra stranhu. Ten ki fazedu studu si ovi kornu ó si N ten família kes kantu jerason. Purke é stranhu. Nton, na nos mei, é un pórta kontinu. É di família ta bai pa família, ta prujeta família, ta pari kel omésmu família, ta djunta ku otu família, nu ta ba ta bai. Má lenbra ki nha mai tive se mai, ki é nha mai. Nha fidju ten se mai, ki é nha mai. Purki nha fidju é nha rabénta di nha mai, di nha bisavó, di nha tetravó, di nha kuartavó, di nha kintavó, di nha setavó, di oitavavó. É un koiza ton spesial, mai, ki nos nu ka ten noson. Nhos imajina un mudjer kapadu al ta ser mai? Ten txeu mudjeris ka pode ser mai pa pari, ma el pode ser mai pa kresê, pa iduka, pa kuida di otu mininu. El ka pode ten fidju, ma el ta kuida di se subrinhu ô di kenha ku el adota. Ma jinetikamenti, sima txeu ta adota, nunka el ka ta ser moda se mai. Kel ku karaga 9 mês na bariga. É ka brinkadera, gentis. É un koiza jinuínu di Deus. Nhos odja li, a Deus kant faze, I'm sorry, ok? I'm just doing, ok. Kanta Adon e Adon, Deus faze mundu. Deus faze mundu, el faze, el fla, haja sol, haja terra, haja mar, haja animal, haja keli, haja kel otu. Deus poi tudu kuza na mundu. Kantu el poi tudu kuza, faltaba el omi. El fla, Nau, N ten ki ranja un ser ki pa N faze pa kuida di tudu kel ku N kria li. El faze Adão, ki N ta kridita. Si abo bu ka ta kridita, sta bon. Ma mi, na kel ki N ta kridita, pabia N ta kridita na Palavra Sagradu. Bo ki sabe kuzê ku ta kridita. Nton, kuzê ki kontise? Deus kria, nhos obi, muitu inpurtanti, Deus kria Adão. Mas kantu Deus kria Adão, kuzê ki Deus faze? Nhos obi muitu ben, ha? Adão éra un ómi tristi. Adão éra un ómi solitáriu. Deus fla si, Nton, eternidadi, si Deus ka kriaba mudjer, ómi ta viveba pa eternidadi. Ómi ta viveba pa eternidadi. Ómi ta viveba pa eternidadi pamodi é ka ta reproduzi. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos, poi koizas muitu profundu. Muitíssimu profundu. Ami N ka krê ben, oh Deus, oh mãe, não, não, não. Mi sa ta splika essensia, raiz di koizas. Vida spiritual. Nton Deus rinka di kostela di Abraon e faze mudjer pa akonpanha Abraon, Abraon e Adão, ki tanbê pa reproduzi. É sô dipôs ki Deus kria mudjer ki houve reproduson di ser umanu. Ka tinha reproduson di un sô jéneru. Nton, mudjer é última kriason ki Deus faze na vida. Ka ten ot. Deus é termina se kriason. Últimu é poi mudjer, mudjer ki é pilar di vida. Nton nos mai é Eva. Nos mai é di nos tudu. Nos mai é nos porta. Nos mai é nos konfortu. Nos mai é nos vida. Si N ka ten mai, N ka ta nanseba. Nhos sta odja un dimenson, a gentis, nhos sta ta odja un dimenson di kuzê ki N sta fla nhos. Si ka tinha mai, si ka tinha mudjer, ka tinha reproduson. Adon ta viveba pa eternidadi el sô, el ka ta moreba. Kel é só pa nu tene noson. Agora nu ben go pa mundu material. Mai nunka abandona fidju, purki ami é prova dis. Tudu mundu abandona-m, tudu família abandona-m. Nha mai insisti ku mi pa N konta nhos un parti. Djenti, é tristi karagadu. Mi, kel-li é koizas gravi. Nha mai ben, é un monti kuza, ma N sta konta nhos un senáriu. Nha mai ben Mérka, N tinha prublémas, N ka meste bai na ditalhis. Nha mai pasa seis, kuazi seis mês na Mérka. N bende nha mai tudu kuza déntu di kaza. Duranti nha mai sta na Mérka, ningen ka entra nha kaza ke ka kes algen ki staba na omesmu prubléma ku mi ki nu ta anda djuntu, nhas amigu, ma amigus di disgrasa. Kel dia ki nha mai ta ben, N tive ki ba durmi béspa na kaza di un otu nha amigu pa N fla nha amigu pa ben odja xigadu di nha mai na nha kaza, pamô kaza N bende-l méza, N bende-l kadera, N bende-l tilivizon, N bende-l fogon, N bende-l mákina bate, N bende-l kadera sufá, N bende-l kama, N bende-l guarda-fatu, N bende nha mai tudu kel ki tinha di bende déntu di kaza. Nhos ka sabe kuzê ki é kel-li. Má mok, N bende prat, N bende panéla, N bende garafa gás, N bende tudu kuza, ti spedju di paredi N bende nha mai, N bende-l. Kantu nha mai ta ben di Mérka pa ba pa Kabu Verdi, ami na kaza di nha amiga, N sabia ki óra ki nha mai ta txigaba. Inda nha mai, tudu mês es ta pagaba mi, es ta daba mi 20 kont i kaza, kaza é di nos, i tilifoni pagu, lus pagu, agu pagu, ami N bende tudu kusa. Sô pa nhos tene un noson. Kantu nha mai ben, N manda nha amigu pa ba djobe na nha kaza, pa ba djobe na nha kaza. Ah, Ruben Machado, é ka di ifeitu, é ka di kel-li nau. N sa ta fala-u na jeneralidadi, nu skese kel-la. N sa fala-u di inpurtánsia di mai, N ka sa ta fala-u na kuzê ki N sa fazeba. Nu sa foka na nha mai. I N kustuma da nha tistimunhu, tudu algen sabe. Nton, kuzê ki ta kontise? Kantu nha mai txiga, N manda nha amigu ba djobe nha mai. Nha amigu bai atxa nha mai ta txiga ka. El xinta na por, la na rua. Nha mai ben txiga. Kantu nha mai mete txabi na porta, porta sta rabentadu. El pintxa porta, el ka txa nada di kuridor, el ka konsigi odja nada dentru di kaza. Só pa nhos tene noson. El ka odja nada dentru di kaza. Kuzê ku el faze? Nha mai smaia. Kel óra djunta mundu. Nhos sa ta imajina, nhos sa ta imajina kel akontise ku bo? Ah, gentis, foi di kes maior disgrasia ki un ser umanu pode faze algen. I nha mai, dispos di 5 dia, ka ta odja-m. N ka txiga kaza. Nha mai ba fika na kaza di algen. Dispôs N obi pamodi nha mai fla pamodi el sta ba fika na si kaza. Si ke kaza ka ten nada. Ami nha mai na Kabu Verdi, ami kabesa sta ndodu, nha mi N ka ta odja nha mai, nha mai ka ta odja-m. Kel dia nha amigu fla-m, Alex, ba djobe bu mai men. Ba djobe bu mai. Dja sta bon. Ba djobe bu mai. Kantu N ba djobe nha mai. Txiga na porta, nhos sabe kuzê ki nha mai faze? Nha mai abri bras e dor. Nha mai abri bras fla, nha fidju, N ta ama-u. Ben pa kaza, ben fika ku mi. I kaza go ka tene nada, mo ku nu ta fika dentu kaza? Nha mai fla si, Dja manda kunpra koltxon nu ta deta na txon. N ka sa fika na kaza di ningen, tanbe N ka sa bandonau. Nu ta fika dentu kel kaza li, N ta manda kunpra tudu di novu. Kumesa priokupa, so fika dretu, fika djuntu ku mi. N deta mi ku nha mai na txon, na koltxon. Kel-li é sô mai ki ta faze. E ta abrasa-m, ta da-m amor. N bende tudu déntu di kaza, kaza bira vaziu. Sô un koltxon na txon. Nos kaza é grandi. I N ka sa ta odja ningen na mundu ta faze kila pa mi. I xa-m salta gosin. Oji N papia ku nha mai, N ta pode oi filisidadi na si rostu. Pamodi el vense, ka mi ku vense nau. Si luta, al vense. Kel rapás ki éra disgrasiadu, ki ta staba pa li pa la. Nton i nha mai ta papia, nton é, nton é alegria, nton é felisidadi. Ami, N fla, uau, nha mai vense. Tudu nha família kóre di mi. Sô nha mai ki sustenta-m. Pur isu ki N ta fla nhos, últimu algen ki bu pode perde na bu vida, má bu ka ta perde-l, pamodi mai bu ta, el ta more, el ta fika na bo, pamodi el é unbilikal, é ligadu. Abo é ka ligadu ku bu pai. Bu ten DNA di bu pai, ma bu mai, bu ten karatrístikas di bu mai mutu más karagadu di ki bu pai en termus spiritual. Pamodi é na mama ki bu mai inxina-u fla mamá, papá, mama, toma leti, durmi, laba-u, kuida-u. Nton mai ten un ligason ku nos mutu fórti ki ka ten nada ki ta sipara-nu di nos mai. Pamodi nos mai é primeru vós ki nu obi na nos vida. É primeru algen ki da-nu beju, é primeru algen ki laba-nu, é primeru algen ki pô-nu ki pô-nu kumida na bóka, ki, ki é se mama, leti. Pur isu ki nu ta fla ma-ma, di ma-ma. Pamodi mama é vida. Mama é la ki sta alimenti di di kel mininu ku nase. Nton é konektadu. El ta fla mama, ma é mamá. Mamá ki é mai, ki é mama. Nton, nos mai, nu ka ta perde ligason ku el nunka más, purki nos mai é más di ki tudu ki bu ten na bu vida. Kar ka bale, kaza ka bale, dinheru ka bale, skola ka bale, kes la tudu mundu ta ten, ma bu mai, bu mai, bu ka ta disliga di bu mai nen si bu kre disliga di bu mai. Pamodi na bu subkonsienti, na nos subkonsienti, nu ten el gravadu, ki é primeira gravason. Nhos ta lenbra óra ki bu tene un tilifon? Nhos spera li un movimenta un kuzinha, ma N ka kre fika dentu di sol. Nhos ta lenbra óra ku tene un tilifon ô un kasete novu ô un konputador novu ku kre grava? Óra ku a grava, kel primeru kuza ku ta grava, el ta fika ben gravadu, el ta fika linpu, el ta fika ta da imajen klaru, pamodi el sta linpu, el sta virjen. Nos subkonsienti na bebe ki, ki nu ta nanse ku un vaziu. Pamodi bu ka mininu ta sta, mininu nobu ta sta si, pamodi sta spantadu, el sta ta odja koizas ku nunka el imajina na si vida. Nton, é na mai ki ta inxina-l papia, é na mai ki ta inxina-l mamenta, é na mai ki ta inxina-l abrasa, é na mai ki ta inxina-l anda. É na mai ki ta inxina-l xinta, é na mai ki ta pô-l faze-l durmi, é na mai ki ta da-l banhu, ki ta linpa-l, é na mai, é, é un koiza, é un koiza ki ka ten nada más powerful, puder, más di ki nos mai. Na nos subkonsienti, Nen anos é ka éra konsienti pamodi minin ta nansê zer, é un konputador novu sen gravá nada. Nton kel minin ki é nos, é nos mai ki ta pô-nu água na kel poti, ki ta pô-nu água na kel fonti, ki ta inxina-nu konprende kuzê ki é vida. Pur isu ki mai, pai ta larga-u, mai ka ta larga-u. Pamodi mai nen si el larga-u, el ka ta larga-u, pamodi el ka pode larga-u, pamodi el ki poi simenti na bu sérbu, na subkonsienti di nos, ki kel kel ki nu é gosi li é dirivadu di nos mai. Nu ten parti di nos pai, nu ten parti di nos komunidadi, nu ten parti di família. Nu ten parti di tudu. Mas nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos. Kel ki nu tene, 80 ô 60 ô 70 pur sentu é di nos mai. Purki nos mai konxente nos intimidadi. Nos mai sabe kenha nos é. Nos mai é nos. Nos mai é tud na vida. Bo ki tene mai, modi mi N tene nha mai, nu valoriza nos mai. É triste pamodi ami nha mai ka sta djuntu ku mi pur razons ki N ka kre papia. N ka kre ben papia na prublémas di família. Ma N ten mágua déntu di mi. Dja nhos obi? N ten mágua déntu di mi. Ma ki ka vale a pena ben papia nhos gosi li sobri mágua, purki kel é koizas más pesoal. Mai é mundu, mai é Deus, mai é última kriason di Deus. Ka ten otu. Si ka ten kel porta di nu ben di un mundu transedental ô un mundu spiritual pa nu txiga na kel mundu li fíziku, si ka ten kel porta ki é nos mai, nu ka ta txiga nunka más, pamodi ningen ka ta nanse di arvi, ningen ka ta nanse di katxor, ningen ka ta nanse di lion, ningen ka ta nanse di galinha, ningen ka ta nanse di ninhun otu ser vivu ki é ka di se mai. N faze nha mai monti di mal, má kiston ka sta na faze mal pa nos mai no. Kiston sta na amor ki inda nu pode da nos mai pa enkuantu el tene vida. Por enkuantu nu tene vida, si ke bu sta na últimu folgu di bu vida, últimu dia di bu vida, aprosima di bu mai. Pamodi di dentu del ku ben. Pur isu ki ken ki perde si mai, el ta xinti un vaziu pa iternidadi. Ka ten, bu pode troka di mudjer, bu pode kaza mil bes, bu pode ten kuze ki bu kre ten, ma bu mai, si bu perde bu mai, perde fizikamenti, ki sa papia ku nhos, si bu perde bu mai fizikamenti ki el more, ka ten nada ki bu ta poi na kel lugar pa prenxe mai pamodi ka ten, ka ten nada. Pamodi desdi minin, desdi dentu di bariga bu mai staba ku bo. Ainda ki bu rijeita bu mai, bu ka ta pode sai del. É moda bu ka pode ten dos sen bu ten un. Bu ka pode ten tres sen bu ten dos. Bu ka pode ten kuatru sen bu ten tres. É sin ki é mai. Mai é esensia di vida. Pur isu nu valoriza nos mai. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi i boa noiti. Agora N ta pidi kada un di nhos na live, será ki a partir des mumentu li bu ta pode odja bu mai di un manera inda más grandi di ki sima bu sa ta odjaba el? Ô será tanbê ki a partir des mumentu li, bo ku perde bu mai, bu ta ntende ki bu mai ka more i bu mai é tudu mai ki sta vivu kabuverdianu? Ka ten un fidju ku perde si mai ki bai na un otu mai di otu algen ba txora dor di se mai ki kel mai ka ta resebe-l komu un fidju. Pamodi tudu mai é porta di mundu, é lus di mundu. Pur isu ki lánpida, nhos obi, muitu inpurtanti, pur isu ki lánpida ka ten dia oa na un lugar bu sende un lánpida pa bu odja so bo so. Bu ta fika doidu, bu ka ta pode poi un lánpida so pa bo. Abo ka pode tapa algen odja, abo ku poi lánpida na skuru, tudu algen na skuru ta odja. E sin ki é un mai. Nha mai é bu mai, bu mai é nha mai. Nhos ta lenbraba na tenpu antigu? Tenpu antigu, óra ki N ta papia tenpu antigu, ta pensa N ten 100 anu, 200 anu. Ok, no, na nha tenpu kantu mi é mininu, di tudu mudjer bedja ki nu pasa na kamin, nu ta toma benson, ma ningen ka ta toma benson na omi. Pamodi ta tomadu benson na mudjer? Nunka nhos para pa nhos faze es reflekson? Nunka nu para, a non ser si bo é di 2000 ki bu ka txa inda es benson. Purki tudu minin ora ki ta anda na rua o si kre bai interior o bai e viaja pa otu ilha o pa nande ku el bai, si kre el ka konxe kel lugar, kel mudjer grandi ta pasa nel, ta txiga, el ta longa-l mon, Deus djuda-u akonpanha-u na bu kaminhu, Deus libra-u di si na libra-u, Deus kel-li kel-la. Ker dizer, pamodi ki ta djobedu na mudjer benson, ka ta djobedu na omen benson? Nhos faze es pergunta li? Pamodi mudjer é spiritual, mudjer é un fonti di vida, di amor, mudjer é alisersi di umanidadi. Kantu Deus faze Eva, el ka faze Eva sô pa konpanha Adon, nau. El korta kel iternidadi di Adon, purki Adon ka ta reproduziba, nton el ka ta moreba, ta fikaba sô Adon, el sô na mundu pa iternidadi. Tudu ki ta reproduzi ten ki more. Kel ki ka ta reproduzi, ô bu ka ta nanse, pamodi ka ten reproduson, komu Deus faze-u, bu nanse, nton bu ka ta more. Pa bu more, bu ten ki reproduzi. Si bu ka ta reproduzi, bu ka ta more. Ainda ki bu ka pode ten fidju, ma bu ben di un otu ki reproduziu. Nhos sa ta ntende? É spiritual ki N papia ku nhos. N ta spera ki nhos ntende. Pur isu, valoriza bu mai. Ama bu mai. Sen konparason. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, muitu bon dia. I nu da un dedu pa altura pa parabiliza nha mai ki é bu mai, pamodi nha mai sufrê. Nha mai sufrê. N ka, N ka papia nhos nen di nha pai, nen di nhas irmon, nen di otus filmu ku N fazê. Sufrimentu di nha mai é vitória di nha mai gosi. Nton nhos tudu ki sta nes live, si nhos puder, nhos da un dedu pa altura pa Deus abensua nha mai, purki el sta na karin di roda. Mas txeu algen ka sabia si el ta sta na karin di roda. Ora ki N fla-s, es ta fika tristi. Nha mai e filis na karin di roda pamodi ses fidju sta dretu. Karin di roda é ka filisidadi, no. Felicidade é transcendental, é espiritual. Nha mãe é feliz. Kantu Zé Maria Neves ganha ileison, N txoma nha mãe, nha mãe fla-m si, Dja N txoma Zé Maria Neves pa N da-l parabéns pa Deus abensua-l pa el ten un bon governason di Kabu Verdi. Kantu Ulisses ganha, nha mãe tanbe txoma, pamodi nha mãe é MPD, txoma Ulisses ta fla pamodi pa da-l pa da-l orientason na se vida pa el ten un bon governason. Agora nha mãe é kuzê ku pulítika? Mas, na se mente, El e mas grandi ki Zé Maria Neves, mas grandi ki Ulisses. Ku si pé sapadu na karin di roda, el sa ta preokupa na governason di nova jerasons ki ta ben nanse pa ten un vida midjor. Pamodi nha mai ten un raforma di Noruega, el ten un vida trankuilu. Mas el sa ta pensa na kes ki inda ka nanse. Nton, djentis, nha mai é bu mai, nu ta dividi o mesmu mai. Bu mai é nha mai, nu ta dividi o mesmu mai. Grasa a nos mai ki nu sta li na stranjeru. Tudu nos ki sai di Kabu Verdi pa imigrason, primeru ki nu ta pensa é na nos mai. Pamodi óra ki un fidju ta tradu di djuntu ku mai, é móda bu panha pexi bu tra-l di agua. Kel mai ta durmi, ta entristise, ta txora, pamodi se parti pa nos é parti di nos mai. Nos pai poi so spermatozoidi ki ta fladu kabadura na kriol. Nos pai ka poi mas nada na nos mai. Kel otu tudu e di mai. É ka óvulo nau. Tudo ki nu ten, dedu, unha, sangi, kabelu, tudu kuza ki nu ten é di nos mai. Nos pai simplesmente poi kel un spermatozoide, ki é DNA, ki ta ba faze fekundason, ki ta ba pa útero, tudu kel trabadja moda bu panha kakau bu faze xukulati. É na fábrika ku ta fazedu xukulati. Nton nos mai, nos mai é nos fábrika. Kel ki nos pai, spermatozoide di nos pai, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, ma é spiritual, nhos, txeu, li ka dotor, nu ka meste dotor li. Spermatozoide ki nos pai poi é matéria brutu pa ba mistura ku otu matéria brutu di nha mai, ki nha mai mesmu ki ta ba rifina tudu dos kes matéria brutu. I ora ki nu sta na na, na dentru ki ki spermatozoide entra, é monti óvulos, é más di ka se kantu milhons di óvulos ta skodjedu un ki ta fukunda, ki ta ki ta faze kel kriansa. Na un monti algen dentru di bariga di óvulo ten kel un ki ta ser skodjedu, ki ami N skodjedu na nha mai kantu na kel gravidez. Na kada gravidez ten un skolha na milharis. Nton nos mai é un monti sen dimensão. Nos mai é mudjer, nos mai ten puder. Nos mai é ka rainha, mai é mai. Nhos oi li, mai é mai di rei. Kel-li é koizas grandi, grandi mesmu. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Ki nha mai ta pode odja es live. N se mó ki el ta odja, el pode txora, el pode emosiona. N ta fla nha filha pa pô-l odja, pamodi é grasa nhos ki nha vida sa ta midjora tanbê. Purki nos é un só povu, un só nason. Nu pode diskorda na pulítika, ami N ka MPD, N ka PICB, kel-li, má anos é un só. N ka krê odja Ulisses ta morrê, N ka krê odja Zé Maria Neto ta ten dizastri, N ka krê odja prizidenti PICV, Dilcide, N ka krê odja ningen, ninhun kabuverdianu na trajédia. Ningen na mundu. Xa-m papia nhos asi. N pode ta faze vídiu krítiku di kel-li, kel-la, má é sô ideia. É ka ten nada personal. Ki Deus ta bensua kada un di nos mai i ta bensua nos kaza i nos mudjer, ki é mai di nos fidjus, pa nu valoriza nos mudjer. Nton, thank you, thank you. N ten más un live a sigir ki N resebe uns informason sobri morti di kel minina. Mas N sta ben faze un live, nhos nhos ta ba interpreta, porque N ka pode papia di ton klar pa ka ofende família. Nton, dja N studa kel live li di un manera ki N ta ben papia-l ki e ka ta poi ningen nun família en kauza. Nhos ta ntende? E ka ta poi nun família en kauza. Nton, es live li, nhos ta pode ben intende, pamodi N ta papia-l subtendidamenti pa pa ka xoka família. Mas N tene informason muitu profundu. N ta spera ki famílias óra ki odja si bu sta na mau kamin bu kuriji pa ka ripiti u mesmu i anos tanbe ok. Dispos di kel live li sa ta ben ten kel live di razon di morti di kel 2 asasinatu ki izisti li na Brockton ke di Ivone di Ivone di Veronica diskulpa-m di Veronica i di João, acho eu que é se nome. Nton, nhos prepara, N sta sai di live, N sta torna entra. Nhos txuma mundu pamodi kel-li é live di salva algen, ok? Nu ka sa ta ben briga, nu ka sa ben da ataka, nu sa ta ben papia. N ta ten kuidadu na papia pamodi é un kuza muitu, muitu profundu, ok? Thank you, thank you. Nhos prepara, nhos ben entra kel otu live a sigir. Thank you.